من بعده تفرقا معصوما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Nyang lôn muliakan Bapak Geuchik Abu Imo, tuha peuet nyang awai, Kepler, selanjutnya kepada seluruh kaur, ya, kaur ketua BKM, mungkin nanti akan dipecat. Dan kepada seluruh para hadirin yang telah hadir bak tempat yang mulia nyoe. Jadi, meunyoe tapeugah haba, hana peugah lé. Masalah tapeugah atau kekurangan, cit hana peugah bunoe. Tapeugah masalah yue bantu, hana peugah bunoe. Tapeugah BO mantong masalah tujuan daripada tuha peuet untuk membantu kemakmuran gampông. Kalau daripada sejarah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dan para ulama, kemakmuran geupeugöt lé Rasulullah dan para sahabat, yaitu dengan menciptakan kekompakan. Kiban cara geupeugöt lé ureuëng nyan? Dengan cara geubri bimbingan ilmu pengetahuan kepada ureuëng gampông. Yaitu dengan cara geubri ilmu agama. Bagaimana cara tapeugah? Peugötlah pengajian lam gampông. Keupeue tapeugöt pengajian lam gampông? Supaya manusia nyoe, ureuëng lam gampông mempunyai ilmu agama. Karena meunyoe masyarakat na ilmu agama, geutanyoe mandum na ilmu agama, sebenarnya hana payah lé na tuha peuet. Karena tujuan tuha peuet untuk peugöt gampông, ureuëng ka gak-gak lam peunan peugöt. Karena tugaih tuha peuet kon peugöt ureuëng paké, ureuëng ka na iéleumé hana lé meupaké. Meupaké lam keuluwarga, ureuëng ka na iéleumé hana lé meupaké. Ka na iéleumé agama. Meunan cit ureuëng nyang bekerja dalam pembangunan gampông, ka na iéleumé hana lé korupsi. Hana payah lé jak kontrol hana, oh, tahu. Peujeuet ureuëng na iéleumé. Sebenarnya nyoe cara jih. Ureuëng tapeubuet mandum, beuna jak mandum tapi. Beuna jak mandum. Umpama jih geupeugah pengajian lé Teungku Imum, geupeugah pengajian lé Pak Geuchik, beuna tajak mandum. Geupeugah pengajian lé pemuda, pemuda beuna hadir mandum. Bèk ladôm, dua bak kita. Sidroe ureuëng tinggai nyan. Bèk meunan. Bèk Teungku Imum tinggai sidroe. Nyan cara para sahabat dan Rasulullah dan para ulama-ulama awai geutamong dalam masyarakat lagèe nyan geupeugah. Keupeue meunan? Nyak makmu dalam gampông. Nyang keudua geupeugah salat berjamaah. Karena kekuatan pengajian, kekuatan salat berjamaah walaupun maghrib. Kadang suboh hati saja. Lé jiréh. Termasuk lôn kadang-kadang kan. Nyan kekuatan yang paling rayeuk di dalam menciptakan kemakmuran gampông. Sehingga lé geutanyoe, meunyoe na ilmu pengetahuan, na berjamaah, itu merupakan satu jalan kekompakan dalam gampông. Saboh jalan untuk talét maksiet nyoe jalan nyoe. Untuk talét kezaliman dalam tuboh droe masing-masing nyoe jalan nyoe. Maka, sigoe teuk lôn peugah, jadi, tuha peuet nyoe adalah membantu kemakmuran gampông. Mudah-mudahan lé geutanyoe Nyoe lé ureuëng gampông mandum beugeubantu kamoe. Kiban cara bantu, beunalah hadir di dalam pengajian, beunalah hadir di dalam salat berjamaah, beuneutegur apabila na keusalahan daripada kamoe. Neutegur, beugöt-göt neutegur teupeu. Uroe nyoe ka neulantik, bék singoh neulantak. Ya. Uroe nyoe nyang göt-göt neupeugah, ya, u rumoh lom, ya, u nyan, keudeh droe. Kamoe hana pat thèe lé, ka payah. Uroe nyoe neudrop, singoh neudrop tu. Ya, nyoe, tapi kiban cit neupeugah beugöt-göt. Nyoe ka salah, neupeugah. Kamoe deungoe, insya Allah. Maka, na mantong nyang dapat ulôn sampaikan, leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.